Díomh ar fad is mise Karina nig fíris. Is Ollamh mé sa scoil talamhíochta agus bia óíochta i UCD. Cumála sin tá mar program director le haghaidh an clár déiri business i UCD cumá. Sa céad bhliant déiri business nó ghnó déanamh na daltaí staidéir a rinnt an óíochta bunúsacha mar hampla bheith óíocht, ceimic agus isic, agus bíonn ghnó acu le déanamh freisin. Sa dara bhliain bíonn na hábhar níos mó i bhfeidhm mar hampla déanamh na daltaí staidéir ar óíocht ithreacha nó soil science a targa póirú ainmhithe mar hampla. So Triail of Lean Dairy Business ní bhíonn na daltaí a UCD ar corribe sa céad trimester téan siad ar professional work experience agus téan an chud is mó dóibh go dtí an nua héileann agus féidir le daltaí dul éon áit. Cumála sin ar tar éis sin téan na daltaí go dtí teagas Moore Park agus bíonn ábhar mar hampla grassland management, milk quality le déanamh acu agus cumála sin bíonn tionscadal le déanamh acu freisin agus bíonn siad ag obair in éineacht le fermior mantóra le haghaidh an tionscadal sin. So bliain dearnach bíonn na daltaí ar ais I UCD agus bíonn ábhar mar hampla policy agus nutrient management le déanamh acu. Má bhfuil aon ceist na gcuibh is féidir libh féchant ar an website tá rinnt eolas ansin nó is féidir libh ríomh fust nó gléadh a chur ar an sláinte.